Thank you, Stephen. Hello and welcome, everyone. Masana Wabwino ndipo nonse takulandirani. Thank you for taking the time to tune into this live stream or watch the video. Zikomo kwambiri chifukwa chokutenga nthawi yanu kuti mukathe kumvera kulalikidwa kwa uthenga uku komanso kapena kuonera pakanema wanu. I'm going to read 3 verses with you from the Word of God. Inetu ndiwerengatu mavesi awiri kuchokera mu mawu a Mulungu. All 3 verses are found in the first chapter of Mark's Gospel, of his account of the life of Jesus Christ, the Son of God. Ndetu mavesi atatu onsewa akuchokera mu buku la Marko, makamakatu pa ntchito yaketu ya kutumikira Ambuye. We'll read first of all Mark chapter 1 and verse 1. Choyamba tiwerenga Marko chapter chake cha 1 ndipo verse yake class ya number 1. Which says, the beginning of the gospel of Jesus Christ, the Son of God. Imenetu ikunena kuti pachiyambi chache cha Uthenga Wabwino wa Yesu Khristu, mwana wa Mulungu. Now from verse 14, now after that John was put in prison, Jesus came into Galilee preaching the gospel of the kingdom of God, verse 15, and saying, the time is fulfilled, and the kingdom of God is at hand. Repent ye and believe the gospel. Pandimetu ya 15 tu pamene akunena kuti nanena nthawi yakwanira ufumu wa Mulungu wayandikira, tembenukani mtima, khulupirirani uthenga wabwino. In each of these 3 verses that we have read together, you will notice a reference to the gospel. Mavesi tu atatu amene tawerenga limodziwa mudzaona kunena kuti akulankhula za chinthu chimodzi chimene chikugwirizana ndipo chinthu chimenecho ndi uthenga wabwino. And this is the astonishing thing, that God in his word, the Bible, has good news for you. Ndiyetu iyitu ndi nkhanitu yabwino kwambiri imenetu ikunena kuti Mulungutu ali nawo uthenga wabwino wa inuyo. In the ancient language of Greek, which the Bible is written in, munthawi tu ya chinenero tu chimene Bible inalembedwa mu Chigiriki, the word that is translated good news is not used for everyday news, but for huge news that had life-changing implications for the people who heard it. Uthenga tu umenetu wamasuliridwa tu kumawu a Chigiriki amenewo otchedwa kuti uthenga wabwino sumatanthauzatu uthenga umene umabwera tsiku ndi tsiku kapena nthawi ndi nthawi olembedwa m'mapepala, koma kutanthauza kuti uthenga wapaderadera umene uli ndi kusintha kapena kusuntha kwakukulu tu pa zochitika zawo. For example, if soldiers from a certain city had gone out to war and had triumphed in battle, they would return to the city and they would say, we have good news for you. Mwachitsanzo asilikali akapita ku nkhondo ndi kukamenya nkhondo kumene kuja ku mizina, ndipo kumene kuja agonjetsa adani awo, ndipo akabwera ndipo pofuna kulengeza mawaka amanena kuti tili nawo uthenga wabwino. The news that you're hearing is going to change your life. We have fought for you and now everything is different. Akuti uthenga tu umene tili nawo ndi uthenga wabwino, ndipo ife tamenya nkhondo kumenyera moyo wanu, ndipo china chilichonse chasintha. Now this word is used as Mark begins to record the events of the life of a man known as Jesus of Nazareth. Ndiyetu Marko tsopano tu akulankhula za uthenga umenewu pamene akulemba tu za munthu tu amene akutchedwa kuti Yesu Khristu. From the 3 verses that we read, I want us to think about 3 different things God is telling us about the gospel. Pa zinthutu zitatu zimene ife tawerenga ndikufuna ifetu tione zimene Mulungu walankhula makamaka pa zokhudzana ndi uthenga wabwino. In verse 1 we read who the gospel is about. Pa verse yake ya 1 tawerenga kuti kodi uthenga wabwino umenewu umakhudzana za chiyani.
It is about Jesus Christ, the Son of God. Uthenga Wabwino umenewu umanenatu za Yesu Khristu mwana wa Mulungu. The Bible tells us that because he loved us, he was willing to leave heaven to come into the world and die for our sins on the cross. Baibulo limatiuza kuti chifukwa iye anatikonda ife kwambiri ndipo anasangalatsidwa ndi kufunitsitsa konse kubweratu kusiya zonse kumwamba kubwera pa dziko lapansi kudzafa chifukwa cha machimo athu. Later in his gospel, Mark quotes the words of Jesus and says, ndiye pamapeto pake pa uthenga waketu Marikotu akulankhulatu mawu a Yesu Khristu ndipo akunena chonchi. For the Son of Man came not to be served, but to serve, and to give his life a ransom for many. Pakutitu mwana wa munthu sanadza kudzatumikiridwa komatu kudzapereka moyo wake kuti ukhale nsembe ya anthu ambiri. And this is the astonishing, wonderful news about the gospel. Ndiyetu iyitu ndi nkhani yodabwitsa kwambiri yokhudzana ndi uthenga wabwino. That someone as great and glorious as the Son of God himself would come into the world to help you and me. Kutitu munthu wamkulu komanso munthu odzadzatu ndi ulemerero monga Ambuye Yesu Khristu mwana wa Mulungu anasiya zonsezo kubwera ku dziko lapansi kudzafa chifukwa cha inu komanso chifukwa cha ine. Which brings us on to the second verse, which tells us not who the gospel is about, but who it is from. Ndiyetu zimenetu zikutitengeranso ku vesi yachiwiri imene sikutiuza kuti kodi uthenga umenewu ndokhudzana ndi ndani koma ukutiuza kuti kodi uthenga umenewu ndokhudzana ndi chiyani. It is the gospel of the kingdom of God. This message comes directly from God himself. Ndi uthenga wa ufumu wa Mulungu ndipo ndi uthenga umene ukuchokeratu pa mtima pake pa Mulungu mwini. And it tells us how we can have a relationship with God. Ndetu umatifotokozeratu mmene ife tingayambiretu kukhala pa ubale ndi Mulungu. Because of our sins, we have been separated from God. Inu mukudziwa chifukwa cha uchimo wathu ife tinasiyanitsidwa kuchoka kwa Mulungu. But in the gospel, God is telling us that through faith in his Son, we can come back to him. Komatu mu uthenga wabwino Mulungu akutiuza ifetu kunena kuti ife kudzera mwa chikhulupiriro tikhonza kubwerera kwa iye. Our sins can be forgiven and we can be guaranteed a place in heaven. Machimo athu akhonza kukhululukidwa ndipo tikhonza kukhala otsimikizika mtima kuti tili nawo malo kumwamba. Which makes us think now about the third verse that we read together. Zimenetu zikutipangitsa ifetu kuti tikaganize tsopano za vesi lachitatu limene tinaliwerenga limodzi. The verse tells us now who the gospel is for. It is for you and me. Nde vesi limene litu likutiuza tsopano kuti kodi uthenga umenewu wabwinowu ndi wa ndani kapena ukupita kwa ndani, ukupita kwa inu komanso ukupita kwa ine. Jesus went out preaching the message, and as he preached, this is what he said: repent and believe the gospel. Yesu Khristu anapita monse ndi kulalikira uthenga umenewu ndipo izi ndi zimene amalalikira: lapani, tembenukani. These are the first words that Mark records Jesus saying, so this is very important. Awatu ndi mawu oyambirira amene Marko walemba zokhudzana ndi zimene Yesu Khristu amalankhula ndipo choncho ndi zinthu zofunikira kwambiri. The gospel tells us two things that are essential if we want to have our sins taken away and be right with God. Uthenga wabwino umatiuza za zinthu ziwiri zimene ndi zofunikira kwambiri ngati ife tikufunatu tikhale pa ubale kapena kuyamba ubale wabwino ndi Mulungu. First of all, we need to repent. Choyambirira tikuyenera kulapa. This means admitting that we have done wrong, that we have sinned. Izitu zikufuna kutanthauza kuti ife ndikuvomereza kuti ife tachimwa komanso kuti tapanga zolakwika.
But it is more than just that. We also have to admit that we have no power to save ourselves. Komanso nzoposera pamenepo tikuyenanso kuvomereza kuti mwa ife tokha tilibe mphamvu yoti tidzipulumutsire tokha. We can never make ourselves right with God, no matter how hard we try. Ifetu sitingadzilungamitse tokhatu ife ndi Mulungu ngakhale titayesetsa motani kapena ndi mphamvu zonse zotani sitingasanduke olungama pa ife tokha ndi Mulunguyo. Which is why we are told the second thing we need to do is believe. N'chifukwa chake tutauzidwatu chinthu chachiwiritu chimene tinachiwerenga ndipo chinthu chimenechi ndi kukhulupirira. One day, a guilty, sinful man came to two gospel preachers and asked them a question. Sirs, what must I do to be saved? Tsiku limodzi, munthu winatu amenetu anali wochimwa komanso wolakwa, anafika kwa anthu awiri amene amalalikira Uthenga Wabwino ndipo anafunsa funso. Ndipo funso lake limene anafunsa linali motere: amuna inu abale, ndichite chiyani ine kuti ndipulumutsidwe? Their answer was, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Ndiye nkhani yoto inali yoti yankho lake ukhulupirire pa Ambuye Yesu Khristu ndipo iwe udzapulumutsidwa. You cannot save yourself, but by relying totally on him, our sins can be forgiven. Iwetu sungadzipulumutse wekha, koma pakudalira kapena pakungokhulupirira mopanda kuchotsera pa iye, machimo ako onse akhoza kuchotsedwa. So this is the good news that God has for you. Ndiyetu iyi ndi nkhani yabwino imene Mulungutu ali nayo tu ya iweyo. You are in danger of perishing eternally. Iwetu uli mongozitu yotu ukatayike tu kwathunthu. But if you cast aside your pride and rely on God's Son and his death on the cross for your salvation, you can be saved. Iwetu ukataya kunyada kwako kusiya kumbali ndi kupita tu kukayika chikhulupiriro chako pa Ambuye Yesu Khristu ngati mpulumutsi wako, machimo ako akhululukidwa. I trust that God will bless this message from his word to everyone who has listened, and thank you. Ndikukhulupirira kuti Mulungu adalitsa uthenga umenewu kwa wina aliyense amene wamvera kuti akathe kukhulupirira Ambuye Yesu Khristu ngati mpulumutsi. Zikomo kwambiri.